Good morning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At this moment, I want to presentation science find the God. Science find God and 2012. Doomsday by electromagnetic field shock. Warning: Doomsday 2012 enter, or if follow the one God for all, cancel. Insinyur Haji Laude Maskur MSTR. Doomsday 2012 milestone. Jadi pada kesempatan ini saya akan mempresentasikan mengenai sains menemukan Tuhan dan 20 Desember 2012. Jadi kiamat disebabkan oleh electromagnetic field shock. Jadi kiamat itu disebabkan oleh shocknya medan elektromagnetik. Jadi kiamat bukan disebabkan oleh tabrakan benda-benda angkasa. So Doomsday happen no by air collision with meteor or asteroid, but doomsday by electromagnetic field shock. Jadi kita lihat dunia sains bicara mengenai Tuhan, akan timbul pertanyaan, apakah Tuhan, agama itu ada atau tidak ada? So the best question in the science is the religion God nothing? Jadi kita melihat pertanyaan agama bahwa Tuhan agama itu tidak ada. Jadi ini atau sama dengan nol. Jadi kita melihat Islam God, Hebrew God, Catholic God, Protestant God, Hindu God, Buddha God, Shinto God, Sikh God, and so on, etc. The God, nothing. Is zero. This is a statement of science. The second question of science is the religion God many person, because each religion have one God, so many person God. Jadi pertanyaan kedua dari sains, apakah Tuhan agama itu banyak? Karena setiap agama mempunyai Tuhan sendiri-sendiri. Karena banyak agama sehingga banyak juga Tuhan. Jadi Tuhan itu banyak. The third question of science is the religion God one person. Jadi pertanyaan atau pernyataan daripada sains yang ketiga, Tuhan agama hanya satu. Hanya satu. Jadi Islam God, Hebrew God, Catholic God, Protestant God, Hindu God, Buddha God, Shinto God, and so on, is one God only. God only one. God only one is same as one God for all. Jadi pertanyaan ini pertanyaan ketiga. Mana yang benar? The God is zero, is one, or is n, or many God. Untuk menjawab pertanyaan ini, mari kita cari Tuhan dengan tambah matematik. Let's look for the God by place. Jadi seluruh operasi matematika tambah 1, 0 dengan n kombinasinya ini semuanya menghasilkan operasi yang salah. Berarti tidak menemukan Tuhan.
All operation place by 1, 0 and n combination, all operation is wrong. No, find the God. Selanjutnya kita melihat mencari Tuhan dengan kurang, operasi kurang. Seluruh formasi matematik kurang, ini semuanya hasilnya salah. Berarti dengan operasi kurang ini tidak menemukan Tuhan. Jadi dengan operasi kurang ini tidak menemukan Tuhan. Like, look for the God by minus. All operation, whole operation is wrong. No find the God. All formula is wrong. No find the God. Jadi seluruh operasi matematika kurang, tidak menemukan Tuhan. Selanjutnya mari kita cari Tuhan dengan kali. Kali, multiple, 1, 0 and n, whole operation. All operation is wrong. No find the God. Jadi seluruh operasi ini juga tidak menemukan Tuhan. Selanjutnya mari kita cari Tuhan dengan bagi. Let's look for the God by divide. Operation divide in mathematics by 1, 0 and n. This is all operation. Whole operation is wrong. Divided, no find the God. Jadi operasi bagi tidak menemukan Tuhan. Selanjutnya mari kita cari dengan logaritma. Look for the God by logarithmic. Kita akan menemukan satu operasi yang benar. We find the one operation is right. Operation logarithmic mathematics find the God is in log 1 is 0. Jadi operasi yang menemukan Tuhan adalah n log 1 sama dengan 0. Ini operasi pertama yang menemukan Tuhan. The first operation mathematikan find the God. Selanjutnya mari kita cari Tuhan dengan pangkat. Let's look for the God by exponential mathematics. Jadi seluruh operasi eksponensial dengan n, 0 dan n hanya satu, only one, find the God. So from 6 operation by exponential mathematics with 1, 0 and n, only one is right, find the God. N exponential 0 is 1. This is right, find the God. Jadi two operation find the God. Two operation right, find the God. The first n log 1 is 0, and the second n exponential 0 is 1. There are two operation find the God. Jadi ada dua operasi matematik menemukan Tuhan. Jadi ini logaritma juga diselesaikan, logaritmi same as n exponential 0 is 1, same as the second operation n exponential 0 is 1. Formula the God, one God for all, n exponential 0 is 1. So formula the God is 1 atau one God for all, n exponential 0 same as 1. The 1 is the absolute truth, but this is only 1. N and 0
no absolute truth, because they are two and or zero. So the one, the absolute truth, the one, the God is one. Jadi inilah hasil mutlak dari operasi matematika, kebenaran mutlak, bahwa satu itu adalah kebenaran Tuhan, yaitu satu Tuhan buat semua. Jadi science find one person God, one God for all religion. Jadi Islam religion, Islam God, Hebrew religion, Hebrew God, Catholic God, Protestant God, Hindu God, Buddha God, Shinto God, Sikh God, etc. God only one, is one. Jadi the God in science, one God for all, one God for all. Peace in the world, God cancel doomsday. The God model at the moment is wrong, but this is no God. This is no one God, but those are many God. This is no polytheism, but this is polytheism, no monotheism. This is polytheism because there are many gods. Each religion have a God alone. God alone. This is each religion, one religion and another religion, different God. Jadi setiap agama ini mempunyai Tuhan yang berbeda-beda. Walaupun Tuhannya sendiri-sendiri satu-satu, tetapi berdiri sendiri-sendiri, sehingga Tuhan jadi banyak. Sehingga ini bukan monoteis, tapi ini politeis sebenarnya. Inilah kesalahan model matematik daripada Tuhan-Tuhan saat ini. Jadi model benarnya, this is right model. Islam God, Hebrew God, Catholic God, Protestant God, Hindu, Buddha God, Shinto God, Sikh God, etc. This is one God for all. One God for all religion. This is right model. Jadi, so the God in sciences find one God for all. Peace in the world, God cancel doomsday. Selanjutnya matematik daripada doomsday atau sciences math warnings doomsday 2012. Science find one God for all. N exponential 0 same as 1 is 1. Matematik kiamat atau kiamat matematik, 1 plus 0 all 10 is same. Jadi 10, so 10 is 2 plus 0 plus 1 plus 2 plus 2 plus 0 plus 1 plus 2 all 2 0 1 2 2 0 1 2 2012 all the date is 20, the moon is 12, the year 2012, 20 December 2020. So science find doomsday. This is doomsday. 2012 doomsday. Find sciences. Jadi sains menemukan hari kiamat ini pada 20 Desember 2012. Jadi akan terjadi kiamat dan terjadi ledakan yang sangat dahsyat yang menghancurkan seluruh bumi kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.